Haino hai chwngpherang tei nungjaknai twi kaham sanmungno twiwi lahar kotor kasulaikha amchaini lukurok. Patimung Gokul Nagar bazar amchaio. Salbrumno hasteni lukurok mungsa ya khe mungsa patimungno rwgwi lahar kasulaimani nukjago. Haste haphang Sabka Vikas Sabka Saath hinwi chiri khogwi tongo, phiyaba tabuk phano bikas wngmani nukjakya kho. Kami amchaio kisa misa watwi nobar phaikha hinkeno chwngpherang kwrwi wngmani nukjago. Abo bai nungjaknai twi kahamni biyalo klainani nango tong kosong lukurok. A patimungno rwgwi lahar kotor kasulaikha amchaini lukurok. Borokni sanmung supungwi rwjakya sak lahar kasumung rosawi naharjaglak hwnwi sanmung tisalaikha amchaini lukurok. জল নাই, তার না তাই জল তারা না অনেক করতে পারে না, প্রাইভেট বন্ধ। যার লাগি আমরা এখানে আছি। এই কতদিন ধরে মানে কারেন্টটা? বৃষ্টি দিলে তার ভিজলেই কারেন্ট দেয় না, কারেন্ট দেয় না। আর কি কি সমস্যা? জলের সমস্যা আছে, পড়াশোনা অন্য পোলাপানের, আর টিচার পোলাপান প্রাইভেট যাইতে পারে না, বাড়ি পড়তে পারে না। তো নাই, কিন্তু সবসময় আর জলের সমস্যা সবচেয়ে বেশি আমরা। তারারে কি ফোন করা হয়েছে নি? ফোন করা হইছে, তারা আইতে রাজি নাই। আয়, আয়, আইয়া রে, করবো কয়, ইয়া, একটু ঠিক করে দে, আবার যায়গি। তারটা ভিজলে পরেও কারেন্ট যায়গি। আচ্ছা। একটু বাতাস দিলেও শেষ। আজকে অবরোধ দেন করা হয়েছে, মানে কি কারণে? একটু আমরা কারেন্ট পাইতাম, জল পাইতাম। আচ্ছা, আপনি মানে রাজ্য সরকাররে মানে জানাইবা নি কিছু? মানে আবেদন জানাইছি আমরা। A salo lahar kotor kasujakmani bai khangnwi bwkhakno mwthakjagwi tongnani nangkha thanglaisu khlainai malkhungrok. Aboni bagwi lukurokni bisingo nukjakha dalbidal jwngjal. Bureau Report, Chini Khorang.